Kardom Karbi Anglong Live kelang atum, pini Karbi Anglong Live team pen non abangke nelitum kedo abangke Volongkom Aji Jutang Havar labangso amei akram alongsi dolo, penang ningkan esek pen Karbi Lammet Amei ingdeng 33 pini abang kechengsi ajai meklo, non abang kangsam, non baji 4 pensi delegates atum aphan reception pen chenglok, ladak kulat pen kangku pen chenglok, donri kangku pen chenglok, exhibition kangku pen sitame dengponlo. Lasi nangtum angton pen video nanglang. Kachinghon-i Karbi Anglong Autonomous Council EM akhai Sir Madhuram Lekthe akhai sitame cherapdunpo. Lapen alangli dang chetongdun dothulang Phuloni a constituency MAC akehai Kangbura Killing, alangliphan sitame man kedo Karbi aphoi pak pen karjuji aphansi choningrilo. Lapen labangso nangchetongdun itum abarim MAC anparta abarim Deputy Chairman akehai Sir Kangkang Terang, alangliphan sitame man kedo Karbi aphoi pak pen karjuji aphansi choningrilo. Lasi non abangke donri kangku. Donri kali, exhibition. Exhibition kangku. Ha? Lalo. Lalo. ঠিকে আছে বাইদেউ? হে? পানীবিলাক ঠিকে আছে? আইৰণ নাইতো? বেলেগৰ বেছি নহয় আৰু। Kitap akulat along kedam-etji aphansi choningrilo. Kitap akulat ingpudet pen aphi puthot dak Tirikam Amei pen kasonse pon mate kasemar laso bangso selfie point. Pini Arkoi niphai 24, lapen 24 an kepadoponji aphan jaimek ateng pen pini kechengsi ajaimek labangke donripi kangpulo, labangso adonripi kangpu. Incoming voice call. Labangso amei along nangchetongdun tiripi amei, amei pu pen chenglok, dun meipu kong Jumbang, lapen ilitum along nangchetongdun abarim, ilitum dak Langpher Sar Kangjang Terang kehai, lapen labangso amei along nangchetongdun kachinghon-i, neli along nangcherapdun labangso ingdeng 33 Tirikam Amei kong Jumbang parta dak ilitum Volongkom Aji Municipal Board Chairman Elvin Teron kehai, lapen ke Working President Kesop Terang kehai, kong Jumbang Tirikam Amei kehai, Timur kehai pen chenglok dak nangchetongdun manpeng kedo lammet, lammetpo, lammetpi, hirbangpo, hirbangpi kedo-an, lapen ke Board Chairman, lapen ke PLCC Chairman pen chenglok, Ward Commissioner kedo-an, lapen ke neli kachinghon-i kachethang mate press media kethe bangpo bangpi kedo-an, lapen ke ilitum lammet chinghon rapet, pini labangso man kedo bangpo bangpi kethe kethe. Lasi non abangke kechengsi ajaimek abangke donri kangpulo, lasi ingpupe aphrang aphrang labangso ingdeng 33 mesen pen ilitum pachun ponthekji aphan Hemphu Mukrang Bira Singja along hirjume hangsi neli labangso adonri kangpu asai ma pangcheng. Nitum nang le lo yo. Charvak ong lo mo na. Mo EM, CEM atum kevang hole pai na. Oi ko. Nang choro lo, nangliphan nangkangpu pidun pon. Agriculture Department, labangso exhibition included and football. Oh, sorry. গাখীৰ আছে নাই? মানে পেণ্ডেল বনাই থাকোঁতে এক্সিবিশ্যন বনাই। দে। তালি মাৰাটো আমি আছো না। Lasi non alanglitum, ilitum exhibition kangpu, kake non ilitum ju, ansi, ilitum ibu baru si non puthot kake, kita akulang kangpu. Si kami dong sami, termasuk, ইয়াততো বহুত মানুহ আহি যাবতো, আহি পেলাই শিকিব কেনেকে বনাব পাৰে, আমিও কৰিব পাৰিম, তেনেকে এটা awareness থাকে। Thank you. Okay.